Le ngqungquthela yezoshishino phakathi koMzantsi Afrika neBotswana ijolise ukuqinisa urhwebelwano notyalo-mali phakathi kwalamazwe. Oku kuza ngethuba lamazwe mabini ebhiyozela iminyaka engama-28 kukho amatyathanga phakathi kwalamazwe. Iinjongo zale ngqungquthela intsuku mbini kuqinisa urhwebelwano, utyalo-mali noqoqosho lwalamazwe. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba wonelisekile kukunyuka korhwebelwano notyalo-mali kodwa kuninzi ekusafuneka kwenziwe. South Africa's investment and trade with Botswana has been growing by leaps and bounds over the past few years, and there has also been growth from the Botswana side towards South Africa as well, particularly also in relation to investments by Botswana into South Africa. Kodwa alulingani urhwebelwano kulamazwe nanjengoko uMzantsi Afrika ithengisa impahla engaphaya kwe200 billion kwilizwe laseBotswana, ngelixa iBotswana ithengisela uMzantsi Afrika impahla exabisa i30 billion rand. Umongameli Mokgweetsi Masisi waseBotswana uthi le ngqungquthela lithuba lokuqwalasela namanye amathuba nokwakheka kule ntsebenziswano yalamazwe mabini. I believe we have, during these 2 days, realized there are a lot of opportunities to collaborate and partner on in order to grow our economies. These range from exporting power to South Africa, vertically integrating automotive components manufacturing into the South Africa auto value chain. Umongameli Masisi uthi uqinisekile ukuba le ngqungquthela yezoshishino ityale imbewu ezakudala ukuba kukhule nangakumbi amatyathanga phakathi kwalamazwe.